Éde, niène bebun be ya Roma be nga wône bia sian, ane be nga zu too naa bia ya ke kuiñ a bekisoan Apio ya menda beyeng belè. Niène Pablo a nga yen bo é ve Nzame akiba, ane a nga biñ ngu'u. Éde tam é nga sian a Roma été, ane kab a nga kee kômô ndem mibok. Ane be nga likh Pablo naa a tobe étam bomoan be nzeme kal ñi. A nga bo naa, niène melu melèè me nga lôt, éde Pablo a nga ban é bôr be mbe bôr be boan bo Judío ékôan. Niène be nga man kôan, ane a nga dzô bo naa. A bobedzang, ba kee ma mbokh a té ya Jerusalén, é mo Beromano été. Ma kaa ke ayong dam a ngam ayat, nge ki mefut mimvemvam. Éde Beromano beté, niène be nga mane ma fas, ane be nga kumu ma a dzam, amu naa me mbe me bele étom naa me nga yiène wua do. Ve, amu naa Bejudíos be nga tebe nkighane té, éde é mbe me ntsinane naa me kee César adzô dam, se naa me bele dzam ézing ya soman ayong dam. Éde é ne naa, amu dzam té, éde é lighi naa me bane mina, nfa ye naa me yen mina ya kobe fe mina. Amu naa me tsini ye é kare mekena ñi, amu é dzam ézing da ye daa yan. Byè bèè be kia ñong bekalara a Judea nfakh wiè. Moadzang ézing ña a ndzi kia sian a be byè éé kat nga kôbô bia mbia dzam ézing nfakh wiè. Ve bia kuma wokh ébe wamén é dzam wa siman, akal naa bia wôran naa ba kôbô n'yebe té abé mevôm mese. Ane be nga man tsini ngura môs, éde môs té, abuiñ bôt é nga man siène vôm Pablo a mbe a too. Ane a téé ye kikiri a ke kuiñ ngogho ase, Pablo a nga ve bo mekee, é ve fe bo nga ñiè ye é dzoe ngomane Nzame, éé dzeng naa a wun bo nfa Jesús a té ye mitsili Moisés a ndzi kuiñ bo kul medzô. Éde bevoo bézing a nga wun bo ya édi a nga kôbô, éba bevoo baa kaa buini. Aval té éde be nga kanan kaa fe a wôghan bebién bebién. Ve Pablo a nga sône bo kôbô éfia naa, Nfufup nsisim a nga tugha kôbô abe ésua, ébe nkut Moisés a yiè, éé dzô naa, Ki dzô ayong di naa, mia ye bèè ya môlô, ve mia ye wokh aval ézing. Mia ye daghe ya mis, ve mia ye yen aval ézing. Amu naa, n'nem ayong di ô mana bo alet. Ya ndzukh ba bèè ya môlô meba, mis maa me dziba fe bo. A za bo tam ézing naa be yen ya mis, be wokh ya môlô, be wôrane ya n'nem, be bulane be ma, maa me sèñ fe bo. Éde yemane naa, meyong mefe éme ba lôm akôrgha dzam di. Éme fe ma ye wokh. Ane Pablo a nga lighi a too é nda dzèñ a nga len tang mebun mibèñ. A nga bo é ñong é bôr bese be nga ke béé nye. É kar fuèñ é dzoe ngomane Nzame, é yeghle fe é mam Nti Yésu Cristo ya fili ése kaa ndaghle.